Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка сир учаастагын ылыан баҕалаах Саха сирин олохтоохторугар эбии 2,5 гектар сири тыырыахтара. Тустаах сокуон күүһүгэр киирбит күнүгэр Россия 24 телеканалга быһа сибээскэ ыытааччы ыйытыытыгар телефонунан Егор Борисов хоруйдаата. Ил Дархан босхо сири түҥэтиигэ тыа хаһаайыстыбатын салаатын өйүүр инниттэн Саха сирин олохтоохторугар эбии 2,5 дыгааны тыырар туһунан этиини көрөбүт. Маныаха сири түҥэтиигэ сүрүннээн инфраструктура куһаҕана суохтук сайдыбыт республика соҕуруу, арҕаа уонна киин өттө көрүллэрин ыйда. 2016 сылга республика үрдүнэн 72 814 тонна үүт соҕотуопкаланыахтаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ 12 694 тонна үрүҥ илгэ туттарылынна. Үүтү соҕотуопкалааһыҥҥа Сунтаар, Чурапчы, Хаҥалас улуустара инники күөҥҥэ сылдьаллар. Туһааннааҕынан 1400 1200 тонна үүтү туттардылар. Билигин хаһаайыстыбалар уонна биирдиилээн ыал сайылыктарга көһөн, үүт ыама мантан салгыы өссө эбиллиэҕэ. Бу сайын республика үрдүнэн 369 сайылык үлэлиэхтээх, бэлиэтиир буоллахха, үүт субсидиятыгар быйыл 2 миллиард 135 мөлүйүөн 205 тыһыынча көрүллүбүтүттэн 59,6 бырыһыана, ол эбэтэр 1 миллиард 273 мөлүйүөн 319 тыһыынча улуустарга ыытыллан турар. Хойутар система охладитель баар буоллаҕына сайылыктарга, конечно, качестволаах үүт кэлэрэ чуолкай. Манна тон үчүгэйдик бу илин эҥээр улуустара үчүгэйдик итиннэ дьарыктаналлар диэн этиэххэ, тоҕо диэтэххэ, заготовителлэр бэйэлэрэ истэриттэн үптэрин харчыларын көрөн сайыҥҥы үүт диэннэр билигин ставкаларын эбэтэр тарифтарын улаатыннара сылдьаллар. Ол эбэтэр сайылыктан качестволаах үүт ыаммыт буоллаҕына, сорох заготовителлэр иккилии үс хоккуобай хыналарга эбэн биэрдилэр. Бу буоллаҕына сүрдээҕин стимуллаата дьоннорго. Дьоннор ото, конечно, онно олоҕураннар сайылыкка тахха сатыыллар.